ها قد تنام حلمكم من مثلكم قد حاز من دنياه حفظا للكتاب. بثوا مدامع فرحكم يا فخركم، أنتم شعاع الشمس إن حل الغياب. ها قد تنام حلمكم من مثلكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, иншааллагь, бугюнгю ваъза Аллагьны къудратыны гьакъындан. Биз, къардашлар, яшайбыз намаз, ораза, закат. Шу биз нече сюймесек де, къызгъанып буса да, шу саныбыздан айырып береген шу садагъа, межитге болсун, мадрасагъа болсун, бары да этеген ибадатыбыз биз ким учун этебиз? Аллагьны къудратыны гьакъындан, иншааллагь, болажакъ бугюнгю ваъза. Аллагьны къудратын адам билген заманда, шу Къуранда айтагъан кепде, пайхаммар айтагъан кепде, къардашлар, инсан Аллагьгъа аркъа таяма башлай. Шу пайхаммарлар Аллагьу Таалагъа онча да бек аркъа таяп болгъан, къардашлар. Гьатта оьзлени китапларына къарасагъыз, Иса алейгьиссалату вассалам айта, къардашлар, дюньяда Иса пайхаммарны ярлы адам болмагъан, не болмажакъ, къардашлар. Шо яшавунда, масала, бир адам бир гюн ярлы болма бола, яда буса эки-уьч гюн. Иса алейгьиссалату вассалам 33 йыл яшагъан. Шу 33 йылдан шу бир йимик етишмей, ашамай эки-уьч гюн къалып къала болгъан Иса алейгьиссалату вассалам. Иса пайхаммарны йимик ярлы адам дагъы болмагъан, къардашлар. Иса алейгьиссалату вассалам айта болгъан гьар заман: «Сен ашны жыйма, тангалагъа, бу запас деп айта чы. Тангалагъа, бирсигюнге, бир йылгъа жыйма, – дей. – Тангала гелсе, тангаламдан бирче оьзюню рызкъысы да геле». Гьар кимни, масала, мен тангала яшама буюргъан буса магъа, тангаланы рызкъындан бирче буюргъан магъа. Сен къара, дей, хомурсгъалар нечик оланы, олар сакъламай бир затны да, нечик ашай олар, къурсакъларын толтурта. Эгер сен айтамысан, оланы къурсакълары гиччи деп айтамысан, учагъан къушлагъа къара, ер юзюндеги жан-жанываргъа къара, толлар гелеген пиллеге къарагъыз, къардашлар, денгиздеги китлеге къарагъыз, толларны ашай, бир гюн ач болмай, тарыкъдырып ашап яшап тура. Савлай дюнья. Аллагьны къудратын англата, къардашлар, дюньяда бу сагьат бар 7 миллиард халкъ, 7 миллиард чакъы, шо 10 керен артыкъ жинлер бар дей. Биз гёрмейген шо инопланетянлар деп къоя, бир тюрлю затлар гёрюнюп къала. Жин деп айтагъан зат шо шайтан шо. Жин эгер яман болгъан заманда шайтан, шайтан бола. Инсангъа да айта чы, «Эй, шайтан», – дей, яман затлар этсе, «Шайтан», – деп айта. Шайтанны маънасы Аллагьу Таала буюргъанны арек адамгъа шайтандан, шондан гелген, къардашлар. Шайтан оьзю иблис кёп этеген саялы шону, о шайтан деп айтагъан вообще яман деген зат, вообще ат къоюлуп къалгъан бугъар. Ат къоюлуп, булай алгъан заманда шайтан деп айтагъан маъна Аллагьгъа тынгламайгъан затгъа айта шайтан деп. Жинлер болса, олай болгъан заманда 70 миллиард бар жинлер. О кюйде 10 керен артыкъ денгиздеги жанлар, 10 керен артыкъ къурудагъы, 10 керен артыкъ бу гьавадагъы. Биз гёрмейген затлар. Къара, биз гёреген затлар, гьали бу биз гёрюп билеген затлар. Биз гёрмейген затлар бар, къардаш. Арты-алды ёкъ, санаву ёкъ оланы. Шу микроблар деп айта, масала. Уллу этип къарагъан заманда бары да зат кююнде яшап тура. Биз Аллагь тиргизген затлар ёкъ заманда биз эсибизге геле жан-жанывар, ну, яшай оьзлери деп. Гьавада жымчыкъ гёрсек, оьзю учадыр да, къагъланып учадыр деп эсибизге геле. Гьали тергеген заманда къарагъыз телевизордагъы, бары да жан-жанывар оьзюню яшавун биле, рызкъысын биле, къозлама тарыгъын, я. Бары да зат, къардашлар, бир де зат этмей юрюп тура. Не зат англата, къардашлар? Къудрат, Аллагьны къудраты. Пайхаммар айта болгъан гьар заман, алейгьиссалату вассалам, аятларда да бар олай затлар, шо маънадан аятлар. Гьакъылы бар адамгъа Аллагьны къудратын билме бола. Али асгьаба айта болгъан, къардашлар, Аллагьу Таала къыямат гюн болгъан заманда пердевлер ачылып, бар халкъгъа гёрюнежек дей. Гёрюнген заманда, «Вай, я», – деп адам ажайып болажакъ дей. Али асгьаба айта болгъан: «Эгер магъа Аллагьны шо алдындагъы зат, шо пердев тайкалса да, мен ажайып болмас эдим», – деп айтгъан. Неге? Аллагьны гёрмесе де, гёргенде йимик инанагъан саялы. Али асгьаба шонча да бек гючлю иманы болгъан Али асгьабаны. Биз къарагъыз, къардашлар, биз биревге намаз эт деп айтагъан заманда, бизин аркъа тараву кимдир? Аркъа таяву бизин Аллагь. Бизин бир яман адамгъа, къоркъгъан адамгъа: «Эй, сен эт шону, гьарам шону этмеге», – деген заманда, сен аркъа таясан кимге? Аллагьгъа. Амма сен таваккаллыгъынг ёкъ буса, Аллагьгъа аркъа таймакълыгъынг ёкъ буса сени, уже сеники зат бола. бусурманлыгъынг бизин, къардашлар, камил бола. Масала, буса, алыгъыз дюньяда, сени бир яхшы поддержканг бар буса оьрде, сен мунда халкъгъа не айтып боласан сен? Айтма да айта адам, неге? Шонда аркъа таяв. Шолай, къардашлар, гьар кимни болма тарыкъ аркъа таяву яманлыкъгъа тюгюл, яхшылыкъгъа. Умар асгьаб айта болгъан, къардашлар, магъа башгъа тюгюл, эртен этсем, шо эртен тургъан заманда ямангъа гиришип къалсам да, эртен тургъан заманда бир яхшылыкълар болуп къалса да, магъа не башгъадыр деп айта болгъан Умар асгьаб. Мен билмеймен чи, шо магъа яхшылыкъ ичинден магъа шо ахыратыма пайда, яда буса яманлыкъ ичинден магъа ахыратгъа пайда деп айта эди. Ону учун, къардашлар, гёрегиз, сакъ болугъуз. Аллагьу Таала биревню анасын ала, атасын ала, уланын ала, къатынын тая, биревню авария бола, биревню санын тас эте, адам авруй, не зат да бар, къардашлар. Тек бирибиз де билмейбиз. Аллагьу Таала ону бизге, шону ичинде бизге маслагьаты бар. Гьалек болма ярамай, къардашлар. Шо затны ичинде, альгьамдулиллагь, яша къалгъан яшавунг. Пайхаммар айта болгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Мен бир затны да къоймадым, Аллагь магъа буюруп, шо буюргъан затны мен сизге билдирмейли деген бир затны да къоймадым. Аллагь магъа гери уруп къойгъан затны мен бирин де къоймадым, оьтгермедим, сизге шоланы барын гери уруп тюгюл эсе. Тек амма Жабрайыл малайик магъа айтды, — деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, — мени юрегиме салды, бир ирли инсан да оьлмежек, шо оьзюне язылгъан язывну, масала, мунча рызкъы ашама тарыкъ, мунча акъча харжлама тарыкъ, мунча гьаваны алма тарыкъ, мунча сув ичме тарыкъ, шу бары да китапда язылгъан затны барын да битдирмей туруп, адам оьлмежек деп, шону юрегиме салды Жабрайыл алайгьиссалату вассалам». Кимге деп айтгъан, бираз рызкъысы кем болуп тура буса, Пайхаммар айта, бек алгъасамасын дей. Неге тюгюл эсе, эгер шогъар буюрулмагъан буса шо иш, шо Аллагь янында шо иш, шо китабында шону язылмагъан буса, масала, байлардан, яда джип айдажакъ деп, яда, не билейим, дагъы да миллиард, миллионубуз болажакъ деп язылмагъан буса, ярылып къалсакъ да, биз онда миллионубуз болмажакъ. Биз ону ёкъ буса да алып урласакъ да, о акъчаны бизге харжлама Аллагь къоймажакъ, шо акъча салып тутулажакъбыз, гетежекбиз, къардашлар. Адамгъа, къардашлар, Аллагь буюргъанны алажакъ. Ону учун адамны бираз пакъыр болуп тура буса, Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, излеген рызкъысын гьасирет болуп къалмасын дей дюньягъа. Асыра тартып алып турсун. Геле буса, о булай да гележек, гелмей буса, гьалек болмай, асыра жыйып турсун деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Китапларда бар, къардашлар. Таврат, Муса пайхаммаргъа тюшген китап. Тавратда язылгъан деп айта: «Я бна Адам, гьей адамны уланы, сен бираз талаш, къолунг тербет» деген заманда, мунда маънасы: «Сен бираз талаш, рызкъынг эркин болар», — деген. «Сен магъа тынгла, мен сагъа буюрагъан затгъа, мен сагъа тынгла», — деп айта Муса затында, китабында. «Ва ла туаллимни ма юслигьука, сен магъа уьйретме, мен сагъа не зат маслагьат болагъанны, не этме тарыгъын магъа уьйретме», — деп язылгъан китапда. Бизинки шо чу, къардашлар. Янгур явса, бирев керпич гесген, бирев пиченни де гетирген, я, явмагъан буса ярамаймы эди. А бирев онда будай чачгъан, я Аллагь, янгур явсун деп тура бу. Биревге исси, кондиционер ёкъ, я Аллагь, исси болмагъан буса. А биревнюки башгъа заты бар, исси болмаса, юзюм бишмей. Къара, Аллагьу Таала айта: «Сен магъа уьйретме, сагъа не зат маслагьатны мен билемен», — деп айта Аллагь. «Сагъа не зат маслагьатны экенни магъа уьйретме», — деп язылгъан Тавратда деп айта китапларда. Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гелип бир гиши айта, Аллагьгъа таваккалли болмакъ. Аллагьгъа таваккалли болмакъ гьакъындан, къардашлар, Пайхаммар айта: «Я Расулаллагь, мен Аллагьгъа таваккалли боламан», — деп айта. «Тек мени тюемни байлайыммы, яда буса Аллагьгъа таваккал этип къоюп къояйыммы?» Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам: «Бек къысып тюенг байла, сонг артда Аллагьгъа таваккал», — деген. Ону учун онда маъна тюгюл, Аллагьгъа инанаман деген заманда, ондан гёрегиз, англамагъыз, гьа, Аллагь магъа онда язылгъан зат бар, язылмагъан зат ёкъ. Ал эсге мен язылгъан зат магъа итак гележек деп айтып, уьйде янтайып турсагъыз, себеп тарыкъ, дюнья къурулгъан себепге. Гьали къарап, масала, биз жумагъа гелегенни барыбыз да, масала, шу нече адам бар? Барыбыз да бизин жумагъа гелегенибиз шонда язылгъан. Язылмаса гелип болмажакъ эдик биз. Язылгъан шонда. Амма тек, къардашлар, эс этип къарагъыз, сиз намазгъа бирев сизге: «Я гел», къурдашынг айтмаса, «Я гел, гел». Может, о талашмагъан буса, может, сен бираз къалар эдинг. Къара, себеп. Савлай халкъ динге гиргенлиги ким себеп? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ону учун ишлемеге, бу яшамакъ учун талашмаса ярамай. Динни англап болмакъ учун бираз охумаса ярамай. Охугъан заманда, ишлеген заманда, талашгъан заманда бола, къардашлар, бары да берекет. Бичакъ, масала, Аллагьу Таала бугъар салгъан затны итти этсенг гес деген. А пичакъ бола, итни буса да гесмей бола. Аллагь буюрмаса, итни буса да гесмей къойма бола. Тек Аллагь шогъар буюргъан шону. Себеп, дюнья бизин гелген, къардашлар, себеплерден гелген дюнья. Валилени, къардашлар, сыфаты, шу валилеге ошамагъа бизге, гьар бизге де Аллагь насип этсин, Аллагь. Биз олагъа ошап болмасакъ да, къара, может, бир керен эсинге тюшежек, я, валилер шулай эте, мен де шулай этейим гьали. Биринчиси, валилени хасияты, ас-сикъату биллагьи фи кулли шай. Любой затда Аллагьгъа аркъа таяйы. Ярлы болду, шулай яхшы, альгьамдулиллагь, сагъа макътав болсун Аллагь. Бай болду, альгьамдулиллагь. Не олай, не булай, бай болгъанда не шашмай, пакъыр болгъан заманда не асили гетмей. Вал фахру илаллагьи фи кулли шай. Гьар затда, гьар заман Аллагьгъа гьажатлы кюйде тура. Масала, нечик бола, бизин тухумубуз уллу болса, яда, масала, бизин зукъарибиз, къардашыбыз бир прокурор болуп, бир яхшы ерге тюшсе, уже бизин, гьали мен ишим алгъа гетди деп яхшы ерлешебиз биз. А валилени иши затдыр, ким болуп къалса да, оьзю болуп къалса да, не болуп къалса да, гьар заман Аллагьгъа гьажатлы, Аллагьгъа гьажатлы кюйде бола. И не болгъан заманда да, уьчюнчю хасияты валилени, ва ружуъу илаллагьи фи кулли шайин, любой ишинде, любой гьалында Аллагьгъа къайта. Шу зат этген заманда Аллагь этген, яхшы этген. Аллагь этип болду, бары да яхшы болду. Шо кюйде турмакъ, къардашлар, шо Аллагьу Таала таваккаллыгъына биз аркъа таяма тарыкъбыз, къардашлар. Аллагь, сиз билме тарыкъсыз, гьар адам биз кимге таваккаллыкъ этебиз, кимге таваккаллыгъыбызны тапшурабыз, къардашлар. Биз тапшурабыз Аллагьгъа, олай Аллагьгъа, къардашлар. Биз Аллагь, масала, дюньяны биревлер Аллагь айта, эсине геле, булай тюз деп эсине геле дей. Артсонг буса булай деп эсине геле, сонг столланы уьстюнде деп эсине геле дей. Тюрлю затны уьстюне геле, гьар зат оьзлюгюнден болуп къалгъан деп эсине геле дей. Гьали, къардашлар, бары да зат ачылгъан. Бу интернетде бар бир интересный зат. Не зат деп айтсагъыз, самые большие звёзды деп язсагъыз, юлдузлар, лап уллулары. Бизин гюн, бизин дюньядан 150 керен артыкъ. А юлдузлар бар, къардашлар, гюнню ичинде табып да болмайсан, шончакъы да уллу. Къарагъан заманда хусусан англайсыз, гьа, шо бизин яратгъан Есибиз бары да затны кюйлеп турагъан Еси. Шо заманда англайбыз, агьа, мен намаз къылагъан адам, она. Мен намаз къылагъан, она, гьана, шогъар. Шо Аллагьгъа, къардашлар. Сиз билип къоюгъуз, Аллагьу Тааланы къудраты кёп, Аллагьны ерлери кёп, Аллагьны женнети эркин, амма асси болгъанлагъа Аллагьны жагьаннеми де эркин, къардашлар. Фудайл Иязны уланы айта, къардашлар, ким сюйсе, халкъны арасында лап да сыйлы болма сюйсе, халкъдан бир зат да тилемесин. А халкъдан тилемейген адам, булай затым кют, акъча бер, ва палан бер, ва тюген эт, палан эт деп, шо адам санала, къардашлар, лап да халкъны сыйлысы. Лап да халкъны ачувун чыгъартагъан кимдир десегиз, гьар заман халкъгъа: «Я, берсене, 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 этсене, берсене, этсене». Шундан, къардашлар, инсан сыйсыз бола. Аллагьгъа, къардашлар, лап да сыйлы адам Аллагьны алдында шо берсене тилеп турмакъ Аллагьгъа сыйлы эте, къардашлар. Амма Аллагьны алдында инсангъа Аллагь ачувлу адам, шо къудратлы Есине тилемейген адам Аллагьу Таала ачуву чыгъа, къардашлар. Ону учун гьар заман бизге иш бар, Аллагь кёмек эт дагъы, я Аллагь кёмек эт дагъы, я Аллагь магъа къабул эт дагъы, я Аллагь кёмек эт дагъы, я Аллагь. Гюнде миллион керен боламысан тилеп, сен миллион керен тиле, Аллагьу Тааланы янында болажакъсан инг сыйлы адам. Лукъманул Гьаким, къардашлар, оьлеген заманда уланына васият этген: «Гьей мени балам, мен сагъа оьмюрюм гетди васият эте туруп», — деп айта. Неге тюгюл эсе, любой ерде Лукъманул Гьакимни бары да васиятлар языла гьар заман. Мен сагъа гьали васият этемен, ахырынчы алты васиятым этемен, шоланы сен тут. Шо мен сагъа гьали айтагъан алты васият ичинде Адам пайхаммардан башлап къыямат гюнню ахыры болгъунчагъа шо бары да халкъгъа тарыкъ васият, шону мен сагъа гьали айтаман, шону сен тут деп айта уланына. Биринчиси, сен дюньягъа чапма, сени оьмюрюнге тарыкъчагъыдан артыкъ. Муну маънасы затдыр. Ким биле 60 йыл болгъунча яшайгъан, масала, мен 30 нече йыл болгъан адам, онча яшагъан ким биле? Барыбыз да ойлашабыз, муна, гьали оьлюп къалмас эдик, муна, олай болгъан заман бизге рызкъы шунча, масала, таманлыкъ эди. Муна тойдукъ буса, битди. Может, гьали биз экинчи затгъа уже етишмежекбиз. Шону тут дей, биринчи васияты. Экинчиси, сен Аллагьгъа къуллукъ эт, сен Аллагьгъа нечакъы гьажатлы болажакъсан, шончакъы къуллукъ эт дей. Ону маънасы, биз этгенче гюнагь арталды ёкъ, санама башлагъан заман бир аз зат башыгъызны айландырып къойгъан заман, бугюн не этдигиз, тюнегюн не этдигиз, бир йыл артда не этген эдигиз, Кёп зат биз этип къойгъанча зат. Шогъар гёре эт дей Аллагьгъа ибадатынгны. Уьчюнчюсю, ахыратгъа амал эт. Нечакъы макъам сюесен сен, нечакъы даража, нечакъы байлыкъ сюесен ахыратда, шончакъы къуллукъ эт дей. Гьали о женнет ахтарагъан заманда женнетде болажакъ лап да ярлы адам саналажакъ женнетде. Шу бизин дюньяда лап да 10 керен дюньяны елеген адам, 10 керен артыкъ елеген адамдан да бай болажакъ женнетде лап да ярлы адам. Ону учун ойлашып къарагъан заманда сен бар затны сюесен, шо бар затны сюегенче ибадат эт. Дёртюнчюсю, сен Аллагьгъа къуллукъ эт, сен оьзюнгню къабур азап, дюньяны къайгъысындан, ахырат къыйынлыкъларындан, жагьаннемни къыйынлыкъларындан къутгъарагъан кепде къуллукъ эт Аллагьгъа. Оьз-оьзюнг къутгъар, къуллукъдан чыгъар. Бешинчиси де, къардашлар, сен Аллагьгъа бир, сигарет тартамысан, ичемисен, зина этемисен, урлаймысан, тюемисен, зулму этемисен, не зат этесен, масала, этемисен де, сен къара дей. Шу Аллагь сагъа, шу гюнагь сагъа нече азап бережек сагъа? Шу азапгъа чыдап болагъан чагъыны эт дей гюнагьны. Я бу сагьат, масала, бир Аллагь сакъласын, биревню оьлтюрюп къоймакъ, биревге зина этип къоймакъ, малын урлап къоймакъ, намазын къоймакъ, ону этмек, ахтарып къарасагъыз, китапларда токъташгъан гьадислерде йылларындан адам азап болажакъ. Йылларындан. Бу сагьат харт этип спичканы ягъып салса, 1 минут тутса, адам къыйналмакъдан жаны чыгъа. Шо сен нечакъы чыдап болажакъсан, шончакъы асили. Ону маънасы, адам чыдап болагъан зат тюгюл, аз-маз затгъа. Биз нече тишибиз авруса, 150 кило гелеген адам тиш авруса, «Вау!» деп акъырып йибере адам. Шончакъы да инсан деп айтагъан зат осал зат, инсандан осал зат ёкъ, къардашлар. Алтынчысы да, эгер сен бир ерде асси болма сюйсенг, гюнагь этме сюйсенг, бош ер тап дей. Аллагь да гёрмейген, малайиклер де гёрмейгенге гирип эт дей. Олай ер ёкъ, къардашлар. Ону учун Лукъманул Гьакимни ахырынчы алты васияты баласына этген, шу алты да васият, къардашлар, савлай дюньяны халкъына тарыкъ деп айтма да айтгъан. Аллагьны къудратын адам билме сюе буса, валилер китапларында айта: «Ман арифа нафсагьу, арифа раббагьу». Ким оьз-оьзюн таныса, оьзю ким экенин билсе, шу оьзюн яратгъанын да таныжакъ дей. Ону маънасы, бир аз заман ятгъан заманда, гьар заман айтаман, 5 минутгъа оьлюп къарагъыз гьали, ятып, арив этдирип, тёшекде салып, ястукъдан къыблагъа да бакъдыртып, муна битди ишинг. Нечакъы гюнагьынг бар. Нечакъы адамдан алгъансан гьар затлар, бермегенсен бирисин де. Уже ону англашылажакъ шу бар зат. Яда буса инсан олтуруп къара, гёзге къара, май, бир затсыз гёре. Бу гьали бу сагьат даже камералагъа къарасагъыз да, бир йыракъгъа салсанг тунуп бола, пока ону бурма тарыкъсан, чтоб алмакъ учун. А сени гёзюнг бар зат оьзю эте. Бурулуп сразу бу якъгъа гете. Ярыкъ гелсе гиччи бола, уллу бола. Бары да зат, ер, шу бары да зат кюйленип тура, къардашлар. Биз ихтиярсыздан бир зат этмейбиз, юрегибиз бизин гюнде толлардан качать эте. Я Аллагь, мотор ишлей тартып деп айта. О кюйде нервалар бар, о бар. Сен оьз-оьзюнг ахтарма башлагъан заманда, я, мунча къудурат, нече гючлю. Олай янгыз мен тюгюлмен. 7 миллиард халкъ шо кюйде бирче юрюп тура. Бириси де ама Аллагьу Таала биревню де унутмай, биревню де хантав къалмай, шо кюйде юрюп тура. Шолай ойлашагъан заманда Муса алейгьиссалату вассалам, о бизин гьакъылыбызгъа сыягъан зат тюгюл о къудрат. Бизге къалгъан зат арты-алды ёкъ къудрат. Я Аллагь, сразу туруп сужда этмек, ону шо къала бизге, къардашлар. Муса алейгьиссалату вассалам, я Аллагь, сен мунча халкъ, миллиардланы халкъны, мунча гьайванлар, жан-жанывар, нечик сакълайсан булар мунча деген заманда, Муса алейгьиссалату вассаламны гьалын билип, Аллагь айта: «Я Муса, сен бир шиша тут», – дей, шиша, бутылка. Муса алейгьиссалату вассалам англамай, Аллагь айтгъанны, буюргъанны этме тарыкъ, шишаны тутуп токътай. Токътай, бир гюн токътай, уже экинчи гюн уже юхлама башлай, уже хантав болма башлай. Бир вакъти къалгъып, къолундан тюшюп, такъ деп сына. Айтгъан: «Я Муса, мен бир керен шо хантав къалсам, шо миллиардланы бары да кюю, гьалына юрюп турагъан зат бары да пуч бола», – дей. Ону маънасы, Аллагьу Таала не секунд, не минутда да биревден де хантав къалмай, къардашлар. Не оьлген адамдан къалмай, не сав адамдан къалмай, не биз эшитмеген жан-жанывар, тереклер, бирисинден де хантав къалмай. Шолай къудратлы бизин Есибиз, ону учун биз этебиз къуллукъну, къардашлар. Бизин аркъа таягъыбыз Аллагь. Эгер сиз шону мекенли, сёз булан тюгюл, мекенли кюйде болса, сиз гёрежексиз этеген намазны, этеген оразаны, этеген садагъаны, этеген, ону о заман гёрежексиз ибадатны, лап да шу къаймагъын ону о заманда башлажакъсыз билмеге. Аллагьу Таала сизин де, бизин де Аллагь шу ибадатны англайгъанлардан этсин, Аллагьу Тааланы къудратын билегенлерден этсин Аллагь. Есибиз Аллагьгъа бир де асси болмагъан кепде къуллукъ этегенлерден Аллагь бизин де, сизин де этсин.